Como la abuela le manda el zapallo. Mateo. ¿Está rico? Che buio prato. Déjale el plato de nuevo. No, ma che lo fai tu? Mette olja mondi lì. Olha. Sí, no. ¿Está rico, Mateo? Olha. Por eso son mis brucutus, sabe, das cavernas. Olha minha calça, eu coloquei hoje, tá tudo A ver, suja. dale la cuchara, ¿vale? Yami, yami, yami. Peraí, Matheus, vamos colocar mais? Tá. Sí, amor.
Sí, perdón.